Rox Nabuta, Utsumama na itokani. Sa vakanuinui vinaka tu yani ena siga ni veiqaravi nikua. Bula vinaka vei kemuni kece sara na dau vata tiko mai na yakavi nikua ena Viti FM. Bula vinaka to Mister Raj from Sakoca. A very big bula vinaka to Auntie Shishi. Thank you so much for tuning in this afternoon. Biuta mai nomu veinanumi ena Viti FM Facebook page. Vinaka vakalevu na dau vata tiko mai ena wase ni gauna oqo, kena dau marautaki tu ka taleitaki tu na kena oqo. Na le 18 ni sema tiko mai ena yakavi nikua, vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena Viti FM 92.2 FM. All right. Oh, Emily Vira. Ena Viti FM 92.2 na FM, ni sa bula vinaka na turaga, na marama, cauravou kei na goneyalewa ni sa kidavaki tiko ena wase ni gauna ni Suru na Belo. Biuta mai nomu veinanumi ena Viti FM Facebook page, sema mai ena Viti FM live stream ena yakavi nikua. Ena veivanua ni semasema voli mai kina. Ni sa bula vinaka Rox Nabuta na itokani. Daru veitubani tiko yani qo se daru na veitubani tiko yani qo me yacova na 7 na kaloko ena yakavi nikua. Rogoca. Qo na kena qo oti ga na 5 na kaloko, biuta mai nomu veinanumi ena yakavi edaidai. Bula vinaka vei Waqa i Ratu Kala, bula vinaka. Rogoca na veiwekani, react-taka, share-taka na live qo. Ka vakabibi ni sa bula vinaka na le 30 ni sarasara tiko mai ena yakavi ni veiciqomi nikua. Au na vakabula tiko yani vei Emily Vira AU, watching from Hong Kong. Waqa i Ratu Kala, bula vinaka tavalequ. Vakanuinui vinaka vei Mere Kautia e Kolimbele, New South Wales. Dou bula vinaka Waqa i Ratu family, sema tiko mai Nadi, vinaka vakalevu tavalequ na sema tiko mai kei na digitaki tiko na Viti FM. Naipote Katonitabua. Bula vinaka tauri iko. Ei, sa dede da qai veiraiyaki. Eleanor Margaret Tubanavau. Vakavinavinaka tiko vei Total Energies ena nona veitokoni Suru na Belo ena Viti FM 92.2 FM. Eleanor Margaret Tubanavau. Mats Mateyawa. Au na vakabula tiko yani vei ira na weka ni siteseni ra sema voli mai ena veiyasai vuravura, mai Australia, mai Niusiladi, mai Samabula, i Kinoya, mai Tamavua-i-wai, Wailoku, Nadera, Kinoya, Nausori, Tailevu, Yasavakara. Au na vakabula tiko vei Tariasi, o Vetaia Bari, cola vina mai Blacktown, Epi Batirerega, cola vina Ouch, mai Central Coast, mai Australia, mai New South Wales. Vakanuinui vinaka ena siga ni veiqaravi nikua. Isa Vetaia Bari. Au vakasamataka sara na veiwekani mai Blacktown, mai Australia. Qo e dua na vanua vakarerevaki mai Australia. Dau caka toka kina na butako, na veivanavanai. Dua na gauna au a vodo train sobu na gauna au gole kina ena vuku ni tour ni timi Newtown ni Australia. Keirau a gole vata dua na turaga ni Lau, Vereti Tabua, sa tiko mai New Zealand na cauravou qo, kavetani ni Newtown, timi ni Raka. Keirau a via gole me lai volivoli ena dua na vale ni kana e toka i ka, me keirau lai volivoli, me keirau lesu tale ena vanua keirau tiko kina e Cabramatta. Na gauna keirau vodo sara ga yani kina, me keirau sa vodo na train, me keirau sa guta sobu i Blacktown. Keirau sobu sara ga yani, me sa qai tadola sara ga na katuba ni train me keirau sobu i Blacktown. Caginataki tu mai e dua na page ni nodra pepa i ka, na Australian Times se cava. Na kena cagina tu mai qo me tau sara ga matai keirau. Na kena tau ga vaqo matai keirau, keirau rai sobu yani vaqo, volai sara tu ga kina shooting in Bankstown. Sa kila, keirau kila sara ga. Qo na news buta katakata sara ga na veivanavana e caka tu i Bankstown. Au sa vaqo vei turaga ni Lau ya i mai tau. Ai, ko na cava? Raica na ka volai tu qori, qori buta katakata sara tu ga na nikua. Na veivanavana e caka sara tu ga qo i Blacktown. Au sa vaqo vei koya, raica, dina ni kedaru tereni kaukaua tu mai ono na vula mai Newtown, kedaru fiti ca tu qo. Na bullet qori. Ni daru na donuya na veivanavana qori, e bera na sici ni daru leve davo i ke. Me daru gutuwa, me daru vaqara ni daru bula, na veiwekani. Qai sogo na katuba ni train ya. Keirau sa toka tale loma ni train, keirau sega tale ni qai veisobu. Ni keirau kila, ke keirau sobu qo qai dua na ka e yaco i ke. Warai o ouch, sa leca ga i ke. E dou bula vinaka mai Blacktown mai Australia. Na wale na dou voti mai na yakavi ni veiciqomi nikua. Tagilala Gade. Bula vinaka Tamai Vita. Bula vinaka mai New South Wales, sere qori me qai votai ga vei rau na, vei rau. Tinai Vita rau tiko ga qo i Nausori. Na wale na dou voti mai na yakavi nikua. Savenaca. Dou bula vinaka loma ni tauni e Levu, Kawavalau. Samu Cikaitoga. Vakanuinui vinaka ena siga ni veiqaravi nikua. Solo Racagiceva. Io, ena itukutuku dina na wekaqu. Au na vanua au sa sega tale ni qai veibutuka ka ca. Ouch Mama has died in Blacktown. Hey, Temi Valentine, Vetaia Bari, Mosese Tamaniceva. Qo ga e Umina Beach, Central Coast, New South Wales. Akuila Tabalo, bula vinaka. Jone Turaga Vetau Junior, bula vinaka mataqali. Naikatini Naitasiri qoi. Loloma vei Koko. Tamai MJ. Bula vinaka mata. Watson JV Kuruduadua, bula vinaka taciqu isa, vakanuinui vinaka. Vines Kumar Loloma. Vei Arutuku family mai Muanikoso. Epi Batirega, cola vina mai Central Coast, Australia, New South Wales. Cola vina Vetaia Bari. Blacktown, sa Blacktown ga. Tamai Grace Maitau. Qai nanumi Manasa Dibeci. E spin ena dua na kona qo, vakanuinui vinaka tiko yani vei iko ena yakavi edaidai. Mats Mateawa, bula Rock, sere qori votai ga vei Matayadra Bogi. Vodo basi tiko qo. Saiasi Reki kei Samu Qoca Tabua. Dalaimuna mai Taveuni, Maciu, bula vinaka. Kolinio Naraba, bula vinaka, kalougata tiko na veiqaravi. Vakanuinui vinaka tale tiko ga vei Watekini, cola vina mai Malevani. Joveci Rayasi, sere qo me nomuni. Qo na Tauvu tribute ena italanoa nei Gina. Ouch, Gina, ouch, Viti FM. E vinaka vakalevu na dau vata mai na yakavi nikua. Na veiwekani rogoca, download taka na Viti FM app ena nomu talevoni. O rawa ni vakarorogo live mai ena yakavi edaidai. Ka vata kina like taka na Viti FM page, Viti FM live stream. Me rawa ni o share taka tale ga na kena oqo na Viti FM page se na live stream ena yakavi nikua. Le 95 ni sema tu mai nikua, rogoca, e touching vei au na nomuni semati. E ouch vei au ena yakavi nikua. Vuki vei ka tu e Samu, kiniti koya mada, kaya vei koya, ouch mama o kemuni ena yakavi edaidai. Loma ni basi, loma ni taxi, na minibus, pasidia, draiva, bula vinaka kece, Teresia, vakanuinui vinaka tu yani Delaisui, Alex Faku, bula vinaka e Wailailai mai Levuka, Jone Loma, ouch Viti FM, FJ Mala, bula vinaka, Peceli Ledua, Blacktown, se Bankstown, ruarua, Blacktown kei Bankstown. Vakanuinui vinaka ena yakavi ni veiciqomi nikua. E kakua ni guilecava, vinaka vakalevu Total Energies ena veitokoni ke vakarai o Total Energies. Warai ni macala o kena toro ni vatu vaqoi. Kemuni rawa ni raici au tu mai qoi se daru veirai mata tu qoi, warai. Ia vinaka vakalevu Total Energies. Nanuma, like taka, share taka na live qo me rawa ni sarava o ira era veinanumi tiko mai na sere ena yakavi nikua. Vinaka vakalevu na dau vata mai na yakavi nikua. Vakanuinui vinaka tu yani na veiqaravi ni siga, rogoca. Thank God it's Friday. Sa voleka na Kirisimasi. Na taro veitaroga, iko na Kirisimasi e vale se o Kirisimasi vata kei ira na vale cakacaka? So era na gole beka i tai. Vakanuinui vinaka tu yani vei ira na cakacaka tu mai tai. ena mai Australia, mai New Zealand, mai America. Ena vuku ni nomuni cakacaka, sa extend na vale na koro. Sa ra vamotoka o ira na veivuvale. Ena nomuni cakacaka kaukauwa, vinaka na vosota, vinaka vakalevu Kasinita na sema tiko mai Vancouver Island, Canada. Ena yakavi nikua Naomi, bula vinaka. Meme Visake. Sere vakarautaki tiko qori me qai votai vei Osea Lesu na ivalu kei Kalara ena koro ko Vui na Galutu. Dreketi. Isa, Ili, bula vinaka. Wane, sa loma tu yani Queensland. Egi, sa veitaratara mai na ka qo, sa tata na gusuqu, sa veve na yamequ. Ia se tu ya. Joe Vilikeni, bula vinaka. Kini Tima Koula, cola vina. Mai Apia, mai Samoa. Di, bula vinaka. Eli Masau, Soro Veveli, Koroitaiti. Vitawa Rakiraki ra, loloma ni Togovere, noqu koro ni dodomo. Tukuna vei Nei, Nei, au na yaco yani. Au na lai Kirisimasi yani. Jane Suliano, bula vinaka. Suliano and Tione families, bula re. Vakanuinui vinaka tu yani, vakabula tu yani qo. Na veitinani dou sa bula vinaka. Aminiasi Qiotabu. Pou sa veitaratara mai na ka qoi. Tuks Volai. Vakanuinui vinaka ena yakavi nikua. R Carlos. Rogoca na veiwekani. Like taka, share taka na kena qo. E? Dua mada ga na heart. Se dua mada ga na thumbs up vaqo. Ena marau Total Energies. Ena marau mada ga o yau. O Viti FM ena vaqo vei iko. Okay o iko. Number one tu ga. Seni Bua Gucake, lomani motoka ena KT072. E tawa ni vou, na Gucake family kei lewe ni koro e Rewasa Rakiraki mai Ra. Keitou vakabula tu yani qo na veitinani, vakanuinui vinaka tu yani vei Kini Vuiwai, koro Veisilou. Levu tu yani. Vakanananu dina noqu koro. Isa, na Ruai. Damabua ena holiday qo. Bula vinaka au Jumama qo ga e Wadidi Laqere. Usaia Shelley, bula vinaka qo ga e Toga. Jovedi Rayasi. Vinaka vakalevu na veiqaravi ena yakavi nikua. Biuta mai nomu veinanumi ena sere ka tarava oqo. Tovolea na igunugunu ni parataisi ena Bounty Premium Rum. Na kena imatai ni rum me caka ga ena noda vanua. Waki vakamatau ena noda vanua ena saluwaki ga e kilai tani kina na noda Viti. Cheers! Bounty Premium Rum. Na rum naba dua ka winitaka mai na koula ena London International Wine and Spirit Competition. Bounty Premium Rum. Cheers to the original. Enjoy responsibly. Qori, qori. Au vinakata ga na nomuni likes. Au vinakata na nomuni heart. Au vinakata ga na nomuni share. Ena yakavi nikua. Gauna daru na lai vakatawaiwai kina vei Total Energies, ena musu e 2 na sede ena veidua na lita. Ia, daru vakabula kina eso na ilavo. Se, nice mada ga e? Nice ga e, o. Vakatawaiwai kei Total Energies nikua. RB Patel Savusavu. Qo vei kemuni na wekada e Savusavu. Vakayagataka ga e 100 na dola ena nomu volivoli ka soli wale na sausage sizzlers. Ena gauna cava? Qo ena siga Lotulevu, Vakaraubuka kei na siga Vakarauwai e RB Patel ga e Savusavu. Na maka waraka Savusavu. Volivoli ena taba ni veiqaravi ni RB Patel e Savusavu ka vakayagataka e 100 na dola ena volivoli ka soli. Au na bula tiko vei Sera Naqoro, R Carlos, Kawa kei Cakaunitabua. Bula vinaka. Au na vakabula tale tiko ga vei Sera Naqoro, sema tiko mai na yakavi edaidai. Serana. Dua na itukutuku vei tukuna tiko vei iko ena siga nikua. Nomu sa tukuna mai qori, luva mada na hood. Au na vaqo vei iko, rogoca. Online mada mai. Online me daru rubilaka tale mada na veivacu. Comforter, tutuvi vavaku, katakata vinaka qai malumu. Kece qori mai vei Rups Big Bear na veiyasai Viti, qai sau vinaka. At Rups Big Bear, that's me. Ia turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, tomani tiko na noda veinanumi ena sere, ena Suru na Belo veitokoni nei Total Energies ena yakavi ni veiciqomi nikua. Au na vakabula tiko vei Vili Mone Naicavu, bula vinaka. Sera Naqoro, bula vinaka, sa vaqo tiko mai o koya Sera Naqoro. Roki, bula vinaka. E Mali Cau, Nau Cabalavu. Mali Naucabalavu, Tui Volosa na Boti ni Serua qo. Sema tiko mai Serene, bula vinaka Sera Naqoro. Rai tiko mai, rai tiko yani. Mosese yabaki 10. Na vakanuinui vinaka vakabula tu yani California, America, Moji, vei Moji. Luve i Tasau, bula vinaka. Bania Ratu mai Tavuki. Bula vinaka qo ga e Namudrau. Elani Amelia kei Dibania. Nanumi tiko na Malawi, Africa. Kei ratou mai vei Samuela Salaca. Mai Tovata kei ratou Bucalevu. Vinaka vakalevu na dua tiko mai Bania ena siga vinaka nikua. Dinuku. Mereseni Nasiro. Sere me votai vei iratou na cakacaka tiko Sofitel, Sereana Alumeci, Lice vata kei Elena, Fredi Narabe, bula vinaka, sere ka tara qori votai vei keimami na staff ni Lomani Island Resort, Taito Beralawa. Vakanuinui vinaka tiko yani ena siga vinaka nikua vei noqu daulomani Tinai Ilaitia. Kerea mada dua na sere me votai vei koya ena yakavi nikua. Amenio Colovina, Samuela Matanababa. Bula vinaka mai Chao, Emelini, Tinai Ben. Keitou vakabula tiko yani vakaveitinani, bula vinaka Sera Naqoro. Sa dede, my friend. See you in Suva. I hope you are right and very, very right to be see me in the true. Sere Naqoro, sere qo me nomuni. Egi Biroki, bula vinaka. Eli Masau, na sere qori me nanumi tiko kina Veilomani Ba, Waikona, Tavua. Inise Matiavi, o Joe Koro, bula vinaka, bula vinaka. Au na vakabula tale tiko ga vei Taina Masara Radini, bula vinaka. Sema sara tu mai qo Vuci Road mai Nausori. Christine Simpson, bula vinaka mai Griffith mai New South Wales, Australia. R Carlos Lolomalevu, Kubulau mai Bua, D Radrodro. Kalougata tiko na qaravi tavi na siga nikua, Vasu ni Lomaivuna. Sema sara tu mai Lautoka, City ni Suka, Kamikamica, Junior GRT. Qai nanumi ga na Navy Shield, Tamole Street mai Newtown. Ha, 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 that's me. Jonas Ileakai. Sere ka tarava me qai votai vei keitou mai Lomaivuna High School, o Jonas, o Ima, Evu kei iratou na yaqiti. O Titili, o Ted, o Sam and Jacinti. Vakabibi ga vei iko tavale. Mamaca vei iko, mamaca tale ga vei au. Ioane Aporosa, kerekere me qai votai vei Goreti, Senimili, Saliniata kei Filipo, ena nodratou siga ni sucu nikua, tamai Serevi, tinai Serevi, Bula Rocks qo ga ena Muka i Bau, kei Mali Naucabalavu, loma na vale mai Niusiladi, e Naboutini mai Serua, Taraiasi, Fit Ili Rokula, sere me votai vei keitou ga qo e Tagitagi mai Tavua, sere qo me nomuni kece sara, qo na Viti FM, e kamica, qai kaci. Isa, turaga kei na marama, au diva me balavu na wase ni gauna ni veinanumi. Me 1 na aua se 2 na aua. Ia ka ni rarawa ni sa ra mai cava tale i ke na kena oqo. Au nuitaka ni ko na like taka, ni ko na heart taka, ni ko na share taka na live stream ena yakavi nikua. Sa dede, qai mai veiqaravi tale tu ena nomuni sala kakaburaki qo. Hey, Robert Lee Ramage. A warm welcome to you, my lovely friend, Black and White. Thank you so much for tuning in this afternoon. Sera Naqoro, and to all the families out there, thank you so much for choosing Viti FM. Me valaqau tu ni tomani na itavi ena yakavi nikua. Kila na vuna I'm wearing this, guys. You know why I'm wearing this scarf? I'll tell you later. Bula vinaka tau, kerekere me keitou vota ena topic. Tau. Qo tau. E? O tau qo? Io. Naka. Mali Naucabalevu, Ulila Keba Jone Ravulo, Bula Re, na Kelo Street, Vatuwaqa, au kerea na sere qori. Me qai votai vei Vasemaca o Charlie o Matu Filo. See you soon, Robin Lee Ramage, Gabriel Motex. Bula vinaka weka. Christine, thank you so much for the live stream. God bless everybody. I hope you will enjoy your day. Happy Merry Christmas in advance. Thank you so much for choosing VTFM to collaborate with Authority of the Happiness in Your Heart to take out the sadness and the sickness of your majority to help you to live longer like a human being. Vinaka vakalevu na sema tiko mai na yakavi nikua. Na veiwekani, me yacova na gauna eda na veirogoci domo tale kina. Qo na itokani Rocks Nabuta, Ouch Mama. Ei, ni moce, Emily Rose, stop ha ha haring me. Ni moce, ni kalougata, ni marau tiko ena yakavi ni veiciqomi nikua. Me yacova na gauna eda na veirogoci domo tale kina. Ni marau, ni marau, ni marau tiko. Ni moce, ni kalougata, vakanuinui vinaka. VTFM ena yakavi vinaka edaidai. Ni moce.